Ecco, puoi stare sì. Ok. Vedi. Mir, Medo! Vedi, mamma, vedi. Е, бой се пса. А бой се пса. Дичаш. Полюбите се још једном, па идемо. Хајде, хајде, сако не се видимо, трши се. Буди, буди добар. Бог. Бог. Чувај се. Хајде, идемо. Види, љубави. Хајде, заљубљени. Što su sretni. Ajde, ajde. Ajmo, polećemo. Dobro. Ajde, ušuškaj se. Ok. Jeku Bog. Nisam ja znao da se ti tako bojiš pasa. A, ti si u stvari čuo svoje nove, ove, tenisice, a? A ja vidim mene, ja mislio ti se bojiš psa. Diš se boja psa. Svačam pa, da. Sad ćeš lijepo sa autobusom, sam se ne bojim.